Шумбрат уледе, мон Боляень Сыресь. Россиява, кода лия мастортнэваяк, сравтневи абунгавтыця куля. Келя, мордвань чекисттнэ ютавтсть цитниця спецоперация эрзятнень каршо. Чопода шкава, чамань кекшезь, балаклавасо, автомат марто вачкоесть эрзянь кенкшнес. 90 иесэ атянтень совамсто кадсть кавто автоматчикть вальмало, кавто кудыкеле, колмо совасть нупальтнес. Конёвт нулат кияксканть ёртнезь, вешнесть бомбат автомат, пулемёт, а содан, гранатат, уликат та-кодат. Весе НКВД-нь койсэ, истя кода так-оли, совсесть Рябовтненень, Васильевтненень. Мусть коцткеть, кинигинеть, флешкат, телефон. Кода эрьва кудосонть. Сатышка лемдямс сынст террористэкс, экстремистэкс. Мейсэ те спецоперациянть смустезэ? Эрзятнень тандавтнемс. Невтемс азортнэнень, кода вадрясто уреди ФСБ-сь, мон а содан. Сы шкась минь кевкстинек, карматано содамо. Облаватне ютасть кемгото эрзянь кудотнева. Кудоазортнэнь Цёратнень, аватнень нельгизь телефоност, ноутбукост, флешкат кодат мусть тосо. Ней вана сокорить потсост, арсить, мезе теемс, ёвтнемга мейле, седе тов, мезекс эрявсь те клоунадась. Нама, таго мезе вачкить конёвс, сынь маштыть. Сялдоматнеде эсь прятнень идемга арсить озавтоматнедеяк. Теньгак сынь маштыть тееме, сустыть тевтнень. Допростнэс понгсть комсешка эрзят. Содавиксткак. Чумантянь Пиргуж, Нуянь Видяз, Калаганонь Керяз, Эрюш Вежай, Ганинькань Пичай, Хутор Валё, Родионова Надя, Ромашкин Андю, Бильдяев Витя. Эрзят кодат конат зярдояк, кидеяк эзть кекшне эсь эрзянь вановкстнэнь. Эсь эрзянь меленть. Теньсэ чумост. Ледстизь мой, монь ялакскетненьгак, нист поласт марто, эйкакшост марто. Мезе но невтить вана неть эрзятнень перька стылямотне. Неяви кирдивийсэнть виевтне пезэнзэ маштызь превейтнень. Неть саематне малавгавтыть Россиянь Пенза. Мастортнэ, конатнесэ ушодыть лепштямо эсь койсэ арсемань кисэ, каладыть, истя ульнесь свал, каладсь Советэнь Союзось. Маштозь Гитлерэнь Германиясь. Истямо пе учи Россиянтькак. Ледстинк аумонь тевтнень Дагестансо. Азаргадозь ошмо эзь кардаво, эзь кирдеве кирдивиентень. Совась аэропортонтень, вешнемга менельвенчтнева еврейтнень. Косот ульнесть неть автомат мартотне? Кекшнесть? Мекевланг. Полициясь лездась ошмонтень. Аштесь мартонзо фашистэнь ве мельсэ. Истя, Россия пезэнзэ велявтовсь фашистэнь масторокс. Вети тортингеть, яви ломантнень национальностень коряс, вети террор лиякс арсицятнень каршо. Масторганть ошман психозт, азаргадомат. Рузтнэнь туртов весе чумот: Украинат Америкат, Грузият Израильть. Весе. Рузонь прявтнэде башка. Ошмонть туртов а полавтыця Путинэсь пазонь таркас. Те весе фашизмань тешкст. А стякодо сась од валось рашизма. Те синдром, те агония, коллапсось кудыкеленк. Секс васенцеде пшкадян. ФСБ-тнесэ, полициятнесэ важодицятненень, уредицятненень. Арседе, зярдо тынк ули меленк Россиянь каладомадонть мейле эрямс ломанькс, ломанькс ветядо прянк течи. Те лезды тыненк люстрациянь ютавтомсто. Кабинеттнэс ускозь эрзятнень чумост арасть. Те сатомачи, достоинства рузокс. Вечкемс эсь раськенть те сатомачи. Мелявтомс тиринь кельденть, эсь мастордонть те эрзянь кой кезэрень шкатнестэ. Те коесь топодсь миненек атят-сэрдятнень пельде. Ледстясынек ансяк мельце шкатнень. Макар Евсевьев, Евсевьев, Степан Эрзя, Анатолий, Владимир Рябов, Маризь Кемаль, Дмитрий Надькин, Дмитрий Цыганкин, Валентин Девяткин, Федор Сетин, Александр Малов, Нуянь Видяз, Кшуманцянь Пергуш. Весе а ледстявитькак. Лемрисьмесь пек покш, кувака. Сюконямо сынест, шнамо вал сынест, арневтема сынест эрьвантень. Течинь эрзя раське айгемась ансяк канды седе тов коцтост, топавты тевест, топавты а берянстэ, зярдо минденек пели кирдивиесь истя. Нарышкин течи олячив раськень лигадонть пели Америкадо седе пек. Кунсолынк пшкадемазо Баку ошсо. Панжинк Мордовиянь Конституциянть. Тосо сёрмадозь, раськетнень ванстомась кирдивиенть васенце кармавтомазо. Тосо сёрмадозь рузокс ёвтан заботиться о сохранении и самобытном развитии народов, проживающих на ее территории. Ламо теезь те тевсэнть. Меельце, кемень иень перть, 270 тёжат рузыясть. Тиринь кельтнень тонавтомась ёртозь школатнестэ. Те весе теезь кирдивиесь. Онкстынк мезе теить эрзятне. Ярмактомо, пандомавтомо, кармавтомавтомо, кирдивийтеме. Валкст, кинигат, аудиокинигат, морот-валморот, эриванмот, эрямопингеде ёвтнемат. Ледстинк эрзянь пшкадемаст гимназиянь панжомадо. Теньсэ экстремизмась. Панжизь? Арась? Мерсть а эряви. Кирдивиентень а стака панжомс эрзянь гимназия. Мейсэ а панжи? Ярмаконзо арасть? Улить. Вана тортингетнес миллиардт ёртни ютавты. Мелезэ арась. Кодат гимназият, зярдо сон уды, онсонзо нее эрзя раськень прядоманть. Вана кие алкуксонь экстремистэсь, террористэсь. Ледстясынек эрямопингестэнть чиньстямо, якстере теште, вельмевтема, вельмема, сыргозема, масторава, эрзянь вайгель, эрзянь ойме, торама, эрзянь мастор. Косо течи неть кулялопатне, куротне, вейсэндявкстнэ? Сеть, конат кадовсть, Московонь урень кедьсэ. Лемть а ёвтан, тынь содасынк. Сы шка, кевксынек эрьванть. Ули истямо валсюлмавкс. Атяка сея провокатор. Те сывель комбинатнесэ, комбинатнесэ эрсить истят сея барант, конат ветить ракшатнень печкема таркас. Тосо ракшатнень печксызь, а те сеянть вана андсызь. Истя течи неть редактортнэ, морокуронь фондонь прявтнэ ветить эрзятнень кулома, скалмос, печкема таркас, сеить рокить икелест молезь «Я русский!». Те сынь лездыть кирдивиентень эрзятнень изнямосонть, рузыявтомасонть. Вана косо террористтнэ. Эрзянь промкс, эрзянь промксось чарькодизе: Россия а макссы миненек идемс раськенть. Сон снартни калмамонок. Минек арась меленек куломс. Секс промксонь резолюциясо тешкстазь, раськенек идеви ансяк эрзянь масторсонть. Секс атянь эземесь кемекстызе эрзя раськень кочкавиця куротнень теемадост, важодемадост койлувонть. Те документэсь, косо вастневи кирдиюр валось, кона течи истя тандавтынзе чиновниктнень, мордвань чиновниктнень. Сынь абунгадсть эрзянь мельденть эрямс эсь койсэ, эсь арсемасо. Истя кода эрить ломантне олячисэ, эстэнь, суоминь мастортнэсэ. Ломанькс. Вана мезе сеянь азортнэ ловить чумо тевекс. Ломанькс эрямо бажамонть. Сынь кежиявтнить ООН-с лия мастортнэс пшкадеманок кисэ. Келя, кулодо чатьмонезь. Истя а ули. Мельс а туиця сеят провокаторт азоронк марто. Тыненк а изняви эрзя раськень айгемась. Сон сравтнесь течи весе мода масторганть. Эрзянь мелесь течи эрзянь седейтнесэ. Тынь тов а совавттадо рудазов котасонк, кода кудотнес. Тосо тесэ, тосо течи эрзя масторомок. Неть тынк идемевсень тевтне келейгавтыть эрзятнеде содамочинть, течи эрзятнеде содыть эрьва кува. Сынь невтить лия раськетнень, раськетненень эрзятнень а синдевемачист, кемечист. Сынь тердить совамо раськеайгемаст лия эрзятнень. Тынь тынсь калмазь эрзятнень калматадо Россиянть. Секс содадо, курок стявтови эрзя масторомок эсь модатнесэяк. Мокша чирестэ Рав чирес, Ало ошсто Сызрань ошос. Алтан тыненк. Вастомазонок.